Diboto Ho do Tuhan parpunguan nami di tonga-tonga ni bagas ni anggi nami on Bapa. I ma di na marsangkap boru nami dohot na naeng hela nami naeng manjalo pamasumasuon pardongansaripeon i satonga-tonga ni bagas ni bagas joroM i marhite-hite naposoM Tuhan. Alani Tuhan, ro do hami marsomba mangelek tu jolo ni adopanMu. Asa Ho Tuhan mangampehon tanganMu na gok pasupasu i. Asa pasupasuonMu Tuhan, ni on ianakhon nami on. Anggiat tu ari angka na mangihut Tuhan, situbuan anak situbuan boru Tuhan. Jala mabiar mangoloi, jala na olo mangoloi Ho. Jala na olo tong mangoloi hami angka natuatua. Antong hupuji hupasangap hami ma Ho Tuhan. Lehon ma dame na sian Ho i di tonga-tonga ni ulaon nami angka ulaon nami di sihabatahon nami na so maralo tu lomo ni rohaM. Alani hupuji hupasangap hami ma Ho Bapa na di surgo. Marsangap ma Ho tong ro di bagasan manogot on sahat tu na marujung ulaon nami di bagasan dame dohot las ni roha na sangkot i. Antong Bapa na di surgo, martangiang hami tu Ho, holan di bagasan goar ni AnakMu Jesus Kristus sihophop hami, martangiang hami mangido hami tu Ho. Mauliate ma di Ho Bapa. Amen. Haholongi ma au songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Haholongi ma au, haholongi ma au songon na mangkaholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho. Ingkon ho ma donganku ito, dongan matua. Dongan matua. Dongan matua. Antong tabuka ma ulaon di bagasan tingki on. Marhite na marende hita sian Buku Ende nomor 565 ayat 1 dohot ayat 4. Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna i. Tudoshon hau anggur na marparbue do jolmami di bagasan angka bilut ni jagung. Sai pasupasuon ni Jahowa ma ho sian Sion. Jala ingkon idaonmu do angka pahompum tubu ni anakmu. Hasonangan ma songgop tu bangso ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on ala ni asi dohot holong ni roham. Pir ma tondi laho mandalani dalanmi, sai donganan ni Tuhan i do ho di pardalananmi. Jala Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di ho anggia Baringin. Horas di ito Beniarta. Sehat do kan? Semangat. Sekali seumur hidup. Itu kan? Itu harapan dalam berumah tangga. Ojahan di parrumatanggaonmuna yang kita harapkan ini sekali seumur hidup. I do ate, sahat tu na matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I do kan? I do harapan ni angka na marrumah tangga di halak Batak. Alani i do ala sahali do momen on. Hata ni Debata na mamangkulingi hamu, huenet hami sian Epesus bindu 4 ayat 32. Masisahan dosa ma hamu, songon panesa ni Debata di dosamuna di bagasan Kristus. Alai gabe na basar ma hamu sama hamu, angka parasi roha, masisesaan dosa ma hamu, songon panesa ni Debata di dosamuna di bagasan Kristus. Di bahasa Indonesia didok songon on. Tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. I do anggo sahatna. Boru Nababan, di dia do sandiri ho? Di Medan. Kalimantan itu, eh? Nah, Kalimantan, Medan. Luar biasa. Ada pajumpang di Dolok Sangku. Molo ahli media bisa ketemu dia gitu. Dia julu, suri marate. Ahli media. Belajar. Molo long life education. Selama hidup harus belajar. Siapa yang tidak mau belajar, maka dia akan ketinggalan zaman. Jadi, molo dohonon selalu belajar, belajar, mempersiapkan dongan sandiri niba. Ini dohonon na parjolo, apa yang akan terjadi. Anggo ndang na diboto nama asa nama. Adong do yakin do, adong do na ompung ni si Dario, ompung ni si Odo, tapi mau ke pada pintu toko pis. Minta pertemanan, iya, iya. Jadi, ompung ni si Sambo, memang. Anu, tapi lu tahu, di komplit namanya, Bang. Wes. Kan itu, no. Alai dohonon molo songon pardonganon i, na marrumah tangga jangan sampai seperti itu. Minta pertemanan do. Di komplit do, sebelum gigi do, no. Jangan dijaga. Jadi, na marrumah tangga jangan sampai seperti itu. Pardonganon i. Di kontak gas dijaga. Gas, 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 jauh, jauh, jauh. Tahu dulu kayak gitu. Bisa jadi. Kira kok buat fitnah. Ah, ini saya tahu, gue, gue. Terus ya, kenapa tak betul? Puas. Ceplos, mangalusi. Jala memang na molo do hata halak Batak on rata-rata ramah. Iba na adong istilah KBG, molo halak Jawa na boi, molo i patna. Mas. Alai molo manjalak Batak i, Marabi. Sudah, kono roha, di kotor. Kau kotor sepatu, kau, baru kasihan. Bisa. Tetapi gua juga bisa tambah barang-barang itu, belajarlah ramah. Makin rapi, aku lagi sibuk. Masa? Toe ho be siulam ma jo ahu inna. Tor ro muse inanta i lalap di bilo, di silo i do pendahan ninna. Mau ma hita na marrumah tangga. Tetapi tagamunmuna do adong annon asing ni roham. Baenon ni inanta. Yang tidak Anda berterima. Ini na hutanda on na saleleng on. Alai boha do tetap ramah. Mamangkulingi seandainya pun dia salah. Saat kita ramah, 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 olo mamangkulingi, disi do jolma gabe burju. Gabe burju, gabe marhamubaon. I do. Molo pala do marsipasombuan nga do nangkaningan, hancur do i ate. Alai molo dimangkulingan torus ibana. Alani do sallai, belajarlah ramah. Masisesaan dosa ma hamu. Angka parasi roha. Angka parasi roha, asi ni roha i. I do na tarida sian Debata. Asi rohana mida jolma na so adong be jalan keluar di bagasan dosa i. Molo holong ni roha sahali nai, tung boha pe hophopmuna be i. Tung boha pe nang hophopmu do i. Karena itu kasih tidak boleh berkurang. Tung hurang pe annon, tung hurang parangena i, ala ni holong i do umbahen na olo hita manganju-anju hahurangan. Ala ni hahurangan nangkaningan i, hahurangan ni dongan i, alai molo marholong ni roha iba songon Kristus na mangkaholongi hita nangkaningan di bagasan pardosaonta, tetapi Tuhan mau mengasihi kita. Unang tingki dabo, tingki susah do dibuktikan holong ni roha. Maka berumah tangga adalah proses perjalanan bersama antara dua belah pihak yang harus jadi sasulu nuaeng. Ingkon rap mangkore ma hamu di galumbang i, unang adong na marpelambung sendiri. Ate, jangan ada egois. Dung ahu marpelambung. Boi songon i. Ingkon rap do ibana mangalumbangkon solu i, molo adong pe galumbang, tagabung do i. Songon dalan rongkal, songon dalan i. Boha do menjadi teman yang mengasyikkan di bagasan pardalanan ni ngolu i, ibarat markapal nangkaningan i. Molo maol pe i on ro nangkaningan punguan ina hami na jadi dokkon, pir ma tondim. Pir ma tondim marsihohot, unang muba-uba. Persiapkanlah dirimu, beringin, menghadapi inanta, boru na babaen on, menghadapi hakuranganta. I do. Tondok iba tu holong ni roha, tetapi kan selalu menuntut, menuntut iba tu amanta, menuntut iba tu inanta, selalu tuntut menuntut. Sahat ma tu pengadilan songon na hudokkon nangkaningan i, ndang holong ni roha be di hami. Tetapi sugari masing-masing koreksi, ahu pe humurang. Ala ni i do molo humurang boru na babaen on, ndang boi denggan, ho do na sala. Beringin. Ya. Songon i nang molo humurang nuaeng Simanullang on, Simalingin on, ho do na sala, arta. Boru na babaen. Karena kamu tidak bisa memperbaiki dia. Ala ni i do molo dipalomo Debata hamu na dua, na naeng marsipaturean do hamuna. Boha carana asa boi patureonmu ibana? Unang loja ho paturehon Simalingin on. Unang loja ho, arta, unang loja ho, Baringin, paturehon si arta on, jangan. Alai aha na dingkon? Dirim ma pareso. Dirim ma pature. Molo boi do hupature diringku dohot denggan, saya ramah, penuh dengan kasih, udah cukup. Inanta pe pature dirina. Alai persoalan nangkaning ro jujur, kita selalu dalam hidup ini, gumonang tingkinta mangurus jolma sian mangurus dirinta sendiri. I do na jujur. Di ulaon adat on, ate angka amang inang, Debata ma na mamasumasu mandongani pangkataion, asa mardalan di bagasan dame dohot holong ni roha na dao nuaeng sian suhut parboru, sian siborongborong do tahe nuaeng be. Molo pe annon hamu angka inang, Debata ma angka amang mandongani hamu di pardalanan, hipas tu senang sahat tu ingananmuna ganup marsadasada. Amin. Martangiang hita. Ale Jahowa Debatanami, mauliate ma di Ho ale Tuhan, diida Ho do nuaeng anak dohot boru ni huriam. I ma damang Baringin Andreas Ratmajaya, S.ST., dohot dainang Deniarta Hariati boru Nababan, A.M., Kep. Ro mandapothon Ho, laho manjalo pasupasu parbagason sian Ho marhite naposom. On pe ale Tuhan, ojahan ni parrumatanggaon nasida naung hutangihon hami, ditangihon nasida. Suanhon ma di nasida i marhite na mangula tondim di bagasan parrumatanggaon nasida, asa gabe basar nasida, sama nasida, gabe parasi roha, olo masisean dosa di angka na humurang, songon panesa ma ale Debata di dosanami marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Manang na tu dia pe nasida maringanan marhuta di angka ari na naeng ro, hupabonggophon hami, hupasahat hami ma nasida ale Tuhan. Di tongatonga ni parrumatanggaon nasida, Ho ma tongtong na mangihot i asa mardalan di bagasan dame dohot holong na sian Ho, sahat tu na saur matua nasida tu angka ari na naeng ro. Sarihon na ringkot di ngolu pardagingon nang parrohaon ro di partondion nasida. Ale Amang na basa, di suhut paranak, suhut parboru, keluarga besar Simanullang, keluarga besar Nababan, hupasahat hami ma tu Ho ale Tuhan, lumobi di ulaon las ni roha sadari on, pasingkop ma las ni rohanami, marhite na mandongani hami mangalehon hahipason tu hami di bagasan sadari on, marhite na mandongani ulaon pamasumasuon dohot adat na naeng patupaon ni hasuhutonnami annon ale Tuhan. Mardalan ma i di bagasan dame dohot holong na sian Ho. Jala molo tung mulak pe annon hami mardomu sirang annon botari dung sae ulaon i, Ho ma na manggomgom hami saluhutna. Dongani hami di pardalanannami, bongot hami tu jabunami ganup marsadasada di bagasan hahipason. Manang na sedia pe hami na ro nuaeng na marpungu di bagasan tingki on. Mauliate ma di Ho ale Amang, ulahannami pasahathon pagomgomhon damang Baringin Andreas Atmajaya S.S.T. dohot dainang Beniarta Hariati boru Nababan A.M.Kep. Di parrumatanggaon nasida, pasupasu ma, dongani, ramoti, pasupasu. Marhite Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Amang. Amen. Mauliate ma di Ho, o Tuhan siparholong i, ala asi ni roham saleleng ngolungki. Sai diramoti Ho Jadi ditompa Debata ma jolma i tiru rupana. Rupana ditiruhon Debata laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok ibana: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Alai sian mulana i dope di hatompana i, baoa dohot boruboru nasida dibahen. Alani i, tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patopothon dirina tu niolina. Na gabe sada daging do nasida na dua. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i, didok Tuhan Jesus: Ganup na paulakhon na niolina, ia soalan i na marmainan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Tong, na pinadomu ni Debata ndang jadi siranghon ni jolma. Songon on didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sanga baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on didok Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pandihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, formal, toman, mardongan halafohon dohot hademaon ni tondi parange ni boruboru i, i ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na marparange hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Marsipauneunean ma hamu dohot marsiasiasia. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsahion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, marsihaholongan ma hamu, ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata, taringot tu ruhut ni mardongan saripeon i. Na manungkun ma nuaeng ahu jumolo di ho, ale amang pangoli, Maringgit Andreas Ratmajaya, S.ST. Olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na mamboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do dainang si Beniarta Haryati Nababan, A.M., Kepon, na niritmon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu ibana, manang tadingkononmu ibana paima disirang hamatean harosuhon. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alus on. Na manungkun ma nuaeng ahu dohot di ho, ale inang Beniarta Haryati Nababan, A.M., Kep, niririt ni damang si Maringgit Andreas Ratmajaya, S.ST. on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na mamboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na pinangido roham do damang si Maringgit Andreas Ratmajaya, S.ST. on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho, pangalaho na ture manaruhon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilolok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo dung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusuhu inang olo. Molo naung sada roham, di hamu na dua antong masirona tangan siamun ma hamu paboahon ni padan. Naposo ni Debata do ahu, na mamboan hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna. Amin. Di anakkonnami dohot dainang, di naung ojak pardongansaripeonmuna di bagasan sadari on, i ma naung pinasahat ni amang pandita. Alani i pos rohanami sian tongatonga ni hurianta, HKBP Manuhing-Matiti, lumobi di amang Andre dohot dainang boru Nababan. Las hami dongan ni bapa parhalado di tongatonga ni huria on ate, Andre. Pos rohanami, songon naung pinasahat ni amang pandita nangkining hata ni Debata, ingkon na diraut ni holong ma ate. Pos rohanami, karna tangkas hubereng hami, sempat dope tahe sekolah ni buku, sempat ate. Jadi pos rohangku ate. Apalagi hami sian Mantan Uluan ate, pos rohanami, ala tangkas molo hami mangaranto do amang dohot inang. Manang na di dia pe hamu na tutu maringanan, manang na di luat parserahan i, Tuhan ma memberkati. Dua, kami dari HKBP Manuhing-Matiti. Semoga rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga yang takut akan Tuhan. Alani do dison hami sian tongatonga ni hurianta, i ma sian HKBP Manuhing-Matiti, pasahathon kenangan, i ma cenderamata, Bibel dohot buku ende. Laos on ma tutu ojahan di tongatonga pardongansaripeonmuna ate. Asa na basar hamu, asa parasi ni roha ate, songon na didok ni amang nangkining, i ma ayat di ayat masmuna ate, di pernikahanmuna menjelang rumah tangga yang baru. Alani i pos rohanami, sian hami parhalado dohot sian tongatonga ni hurianta HKBP Immanuel Matiti. Selamat menempuh rumah tangga yang baru. I ma tangiangnami sian tongatonga ni hurianta ate. Pasahat hami ma, Bunda Ina. Iya. Jalan kamu sudah. Iya, jalan kamu. Tatangiangkon ma pelean naung tapapungu tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang. Ho do haroroan ni saluhut sidaulehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma gabe uap na hushus i, pasupasu ma i. Jala ramoti asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondi, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu. Sesa dosa panesanami, dosa ni dosa. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani, mangaramoti dohot mamasumasu hamuna. Amen. Torus ma tusan. Horas di hulahula i. yang kuterima darimu. Dengan apa ku membalas cintamu?